Il est l'heure de se réveiller. Bienvenue sur le canal du rêve. Il m'appelle Porcas. Inutile de placer de majuscules. Ne savent pas que d'où je viens. Je suis le king, le BG, le valeureux. Ils ne savent rien, ces pauvres bougres, ces braves. Mariés, 3 enfants, modèle urbain chic. Ma monture à moi est celle que tout le monde voit bien, pour éviter de la croiser, ma caisse de malpropre. Ils disent que je suis sale. Ils ne savent pas, ces bougres. Ils ne savent rien de moi. La petite souris est passée, tardivement. J'avais perdu ma première dent. Parents contents, parents rassurés. Trop tard pour qu'ils soient fiers. J'allais pouvoir manger du bœuf comme les autres. Puis c'est une colonie de rats qui est passée chercher les suivantes. Celles aussi qui ne repoussent pas. Je n'ai pas mangé de bœuf bien longtemps. Pas assez pour continuer de devenir comme tout le monde. Au milieu des aventuriers du désarroi, je fais figure de sage. Déambulant parmi tout ça, la main sur mon ventre grossi, le vulgaire est à mon corps ce que l'amour est à celui de la douce pâquerette, au bouton encore clos, et que d'aucuns rêvent de déjà déboutonner. Ici je suis vulgaire. D'où que je viens, je suis encore le king. Un jour, ils sauront. Elle porte un chemisier blanc. Tous les jours, son petit chemisier. Bien repassé, comme le vague à l'âme affiché dans son regard en biais humide. Une fois, ses grands yeux de poupée ont fondu sur moi, en moi. J'en ai fait tomber ma couronne. Sur mon foie, qu'elle est allée rouler. Et Paquerette l'a ramassée, me l'a remise en main, propre, n'a pas essuyé les siennes. Où a-t-elle eu la politesse, elle aussi bien repassée, de ne pas le faire devant moi? Son sourire, sa vérité lui donne un nom de pays des candeurs. Bruit d'eau courante. De retour, tout en sourire. Je suis presque certain qu'elle a lavé ses jolies manettes par accident, qu'elle a peut-être même été un peu déçue de le faire. Ne vous en voulez pas, fleur des prés, je ne suis point vexée. Je suis née pour descendre au milieu de ces bipèdes au cerveau circoncis. Font tous de leur mieux. Certes, mon pire à moi, je me souviens très bien que j'ai glissé jusqu'aux jambes un peu velues de ma mère, mon accoucheuse, jusqu'à mes parents comme tous, ignorants. La jolie fleur est bien la seule à me donner envie d'investir un peu plus de temps sur la terre. Entre tout fanfreluche, elle est celle qu'on a envie de garder animée au-delà du jeu. Peut-être va-t-elle accepter de partir avec moi, de devenir ma reine. Je dois veiller à me rappeler sa condition. Elle est humaine. Elle est bien amoureuse, alors elle finira par se curer les doigts 1000 fois la journée, sans faire le lien avec nos natures et la s'opposer malgré les attirances. Je viens de ces lieux d'où que ces gens-là ne veulent pas aller. Je suis un peu le seul gars venu de l'extrémité de la terre plate. D'en dessous, du coup. Ils ont les jetons. Et puis elle, c'est pas qu'elle a peur, c'est qu'elle est gentille. Bon sang, qu'elle est bien brave. Elle veut s'aventurer, je sais. Elle s'avance parfois plus près de moi, et je peux sentir l'odeur qui se dégage de son petit naberon coquet.
qu'on aurait envie de retourner ces 2 bolinets posés là-dessous pour y manger. Pour l'heure, je retourne en ville. J'y vais 1 heure par jour. Investigation. Je vais récolter des pièces à conviction pour quand je repartirai. Au carrefour déjà, au feu qui est rouge, les gens s'appuient bientôt le long du trottoir. Les ronciers en fleurs agrippent les vestons, mais c'est toujours 20 centimètres de plus à l'écart de mon auto. Je klaxonne et ça sursaute. La voiture à côté ricane et toise un peu la première passante à sa hauteur. Klaxonne. Elle se penche assez joliment et ouvre le menton. « Hey, salut !» Alors la plus belle, toujours maquée. « Ah, toi là. Tu n'as même pas eu peur, j'ai raté mon effet. Range un peu ton saxophone et ta trompette, et viens donc à 2 pas prendre un verre avec moi. Sois-en sûr. » Je le connais, son mari. C'est pas faux qu'il a un côté maquereau. Il fait aussi peur à voir que la minette a le teint des roses. Une âme en peine de plus à qui manque des pétales. Personne la voit. Son cœur est tout en pistil, alors pensez bien que ça, chacun sait le remarquer. Moi, j'ai les yeux vissés sur ce qui se fane. Pouf, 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 petit pétale. Où qu'ils vont, je vais. C'est mon enquête en ce jour des rois. Il y aura de la galette à la boulangerie. Et puis au café, restera toujours pour moi la part du pauvre. Celle qui est moins belle. Pas bien finie, pas bien faite. Celle qui dégueule un peu d'un côté et qui manque de pâte. Ma part. Chaque année. La même qui m'a fait tomber l'une de mes dents. Le destin m'a forgé pour ne pas être ce ringard en capot reluisant. Le coq, là. Moi, je suis ni lustré ni gonflé, je brille autrement, pour que viennent à l'intérieur seulement les âmes bien nées, celles que je dois emmener avec moi, d'où que je viens. Donc pas de sourire en carrelage de salle de bain. Comme ça, chacun sait qu'il faut regarder ailleurs. Et les bons esprits qui ont moins à voir de fantaisie peuvent entrer directement au cœur de mon palais. Aucune rangée de dents pour leur barrer la route. Et après, c'est tout droit. Ah, garer ma monture, j'entre. Soupir silencieux général. Temps en suspension, comme l'auto du coq encore plus en arrêt que tous les autres. Au bord de la cardiopathie sévère fulgurante. Afin de reprendre du souffle, le gaillard appelle en gonflant du pneu sous le thorax en poil portoricain. Sauf qu'il boit pas de Porto, puis qu'il est pas américain. Non. Avec lui ici, c'est devenu le Far Est. Cow-boy fringant, dont le chapeau cache un complexe de diminution capillaire. Un jour, en passant près de sa maison, j'ai vu de loin qu'il se tâtait tristement le crâne. L'humain n'est pas beaucoup de ce qu'il montre en société. Noté dans mon carnet de remarques. Je le ferai, le grand bilan, au moment du départ. C'est pour bientôt. Les yeux de ma pâquerette ont pris en larmiche hier. Je sais que c'est de mon fait. Je sens le retour à mes origines qui m'appelle. Mais elle va venir avec moi. Elle pleure déjà les siens sans le savoir. Je demande un fond de canevas et un pichet d'eau. Et puis un autre verre avec. En cas de besoin, la mignonne aura de quoi trinquer et une excuse pour se défaire de la prise mâle, au bout déjà tendu vers elle. Coc-coc-codec. À l'attention de la belle, il sort un Kodak. Je tousse un rire. Qu'il est envahissant, pour Dieu qu'il est grossier. J'y ferai bien tomber le chapeau un peu. Elle fait sa poupée et moi ça me chiffonne. Je suis trop sensible. Le service est lent. J'appelle. Qu'est-ce qu'il dit? Qui veut son canevas? Je rappelle. Et puis 2 verres du fond du café. Qui est chiant avec ses conneries, timbré. Le même à ma hauteur. Tiens, l'ami, faudra quand même passer au comptoir pour régler l'ardoise, hein. On t'aime bien tous ici, t'es un gentil gars. Et du comptoir. Ouais, bah qu'il ait la gentillesse de passer par la douche aussi. Pas faute de lui passer encore un savon, patron.
et tout le monde se gausse. Ils se croient des tas de choses quand ils sont tous ensemble. Chez eux, c'est la grande litanie des taiseux sensibles ayant bien rincé leur verre. Le mien qui est vide, exprès, je n'en souffre pas comme eux de leur seule chopine en contenant 20. Je préfère bien un verre éternellement vierge à côté de mon petit canevas. Ça, et me coucher bien net après que ma jolie voisine ait passé la tête en ma demeure pour me saluer. Moi, toujours lucide, pour honorer le spectacle. J'ai terminé mon tour de terrain. Les informations se sont accumulées, plus qu'il n'en faut, pour enrichir un historique tant attendu, par d'où que je me retourne. Ce soir, je repense à ce coq et à cette poulette encore bien innocente. Devient-elle un petit poisson à côté de son maquereau? Je n'ai pas exactement la réponse. Sa nature à elle, sa sauvagerie bien à elle. Petit écureuil farouche. Je lui souhaite un retour prompt et discret en ces bois qu'il aurait vu naître, avec son micro-museau. Et je m'endors. Ça toque à la porte. Le jour n'est pas encore levé. Je vois la fin de nuit derrière les rideaux bien alignés sur la blancheur des murs. Bonjour. Bien dormi, monsieur l'inspecteur? Oh, je manque de m'étouffer dans ma salive de la nuit. Je déglutis et rabats la mèche dispersée autour de mon front. J'ai encore perdu ma couronne. Sacré petit bout de femme. Tenez votre verre d'eau. Et votre dignité a-t-elle bu dedans juste avant? Point de trace au pourtour. Elle est maligne. Vous n'êtes pas passé à la douche hier. Peut-être en avez-vous envie aujourd'hui? C'est un matin pas comme les autres. Non. Je suis resté le même chaque jour, pour n'éveiller aucun soupçon et surtout alimenter la légende. Les urbains aiment bien ça. Au village de mes parents, c'était tout différent. J'étais seulement un animal de plus à la ferme. Et c'était ainsi. J'ai bien aimé ces parents-là, dans leur genre. Un père bourru, rarement bavard, une mère au chant un peu mièvre au matin, et aux orages du cœur en après-midi, juste après le dernier verre de rouge du père. Je m'en allais à ce moment précis aux cochons, les nourrir et leur parler un peu de la vie d'ici. Ils étaient bien braves, eux aussi. Je lis dans le regard de ma voisine ingénue, et donc un peu intrusive, la mélancolie qui s'en vient. Je pardonne à l'audace qui la fit venir si tôt, avant même que je sois sorti du lit. Je la comprends bien, c'est l'heure. Elle a senti que je suis sûr de moi, que je ne resterai pas ici sur terre, que je dois repartir en dessous. On en a déjà parlé. J'ai inventé pour elle toute une histoire facile à comprendre à ses oreilles de musaraigne. Discret passage, un peu plus proche, je sens son parfum tout fleuri. Reine des champs. Je l'interroge enfin. Prête à m'accompagner? Évidemment, je suis juste après vous. Grand seigneur aujourd'hui, n'est-ce pas? Vous l'avez toujours su. Sourire osé sous la timidité. Vous connaissez la route. Allons. Le couloir étend ses instants si magiques, dans la vie d'un visiteur de l'étranger tel que moi, dans la vie de ceux qui ne devaient surtout pas être vus, écoutés et compris, ceux dont les langues ne sont pas de bois mais d'un métal rare et précieux, que ces quelques humains évolués ont comme appris à manier. Je suis fier. Ce voyage aura été certes long et périlleux, mais cela fut instructif. Je jette un regard par-dessus mon épaule encore un peu molle et voûtée, vers la pâquerette. Je redeviens le king. On y est, Elvis. Une main déboutonne ma chemise et je suis littéralement anesthésié par les yeux amoureux de ma jolie aux dentelles immaculée. On y va. Nous y sommes. Presque. Je ne reviendrai pas.
Cha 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 cha.